Zoo na, ntawm qhov no yog ib qho chaw thoob thiauj, nws yog pem Phu Tsi Fab os, tom no yog tsev so na. Ho sab tim no yog pob tsuas, tim zoo nkauj tiag, tim muaj, tsis paub hais no, zoo nkauj tshaj plaws li os, nej saib. Muaj ib co ntab no puas yog koj hais na? Pos tab ntawd. Los na, los kuv, nej caum kuv, kuv coj nej mus saib lawv qhov chaw thiauj kom no. Cov no yog lawv tias tsev so los yog thawb na, lawv kom no. Ntawm no yog, yuav muaj tsawg lub tsev tsis paub thiab. Rov qab los. Mas coj los mus seb. Ntawm no yog qhov chaw zoo nkauj tshaj. Nej twg tsis tau tuaj no ces kuj tuaj pem no yog pem Chiang Rai, Phu Tsi Fab. Tej no hav zoov nuj xiab xwb, khem no mas thiaj li yog khem lawv tsis ntov ntoo no mas lawv ua li xov chaw thoob thiauj thiaj li os. Los ntawm daim paij no lawv tias Doi Pha Phij, Phu Tsi Fab os, nyob rau khem Chiang Rai. Khem Chiang Rai saum no hu tias Phu Tsi Fab. Yog qhov no yog lawv cov resort, yog lawv cov resort. Cov no yog resort, resort tej nyob si no. Cov no mas zoo nkauj tshaj, zoo thiauj, zoo thaij duab. Tam no yog mus lub zos Los Us, ces peb rov qab tig qab mus los sab puag tim no. Tej tsev tej qhov chaw no zoo ua si tshaj. Qhov no yog ib qho chaw lawv tuaj nres tsheb thiab lawv tuaj teeb yam hais tuaj teeb tsev yom. Raws tod los tam no yog ib qho chaw lawv tuaj thiauj. Sab tom no, tom no muaj tsev tom no ntau qhov tom no thiab na. Tom no lawv tias, lawv kuv coj nej tuaj saib qhov chaw no yog ib qho chaw thoob thiauj ntawm peb khem Chiang Rai, nyob puag pem Phu Tsi Fab no. Tus no koj ua paub yog dab tsi? Ub, tus koj yog ib tug niag dab tsi li os? Puas muaj ib tug twv tau, twv tau ces pab comment kuv, kuv coj nej los saib tom no yog ib qho chaw ua si na. Ntawm qhov no yog ib lub Puas khov? Nyaj khov no. Kuv coj nej los saib dab tsi no na, nej caum kuv los saib kuv coj nej los saib dab tsi los dab tsi saum no. Nej puas pom saum no yog? Ub, tsis muaj ib tug khub tuaj nrog zaum ntawm ko yom. Peb tuaj txog no ces tuaj pom lawv cov tsis cawb no, peb nyob puag pem pem los peb tsis pom, peb tsum tuaj pem toj siab me ntsis. Pw kiag, pw los tsis muaj khuj kiag. Nej saib mus sab puag tim mas tim mas pos huab li pos huab xwb lawm. Nws muaj caij mas yus paub nws ib yam nws tsis muaj huab ces zoo nkauj tshaj li. Coj roob hauv pes qhuav qhuav li. Tiam sis mas cov ntawm no nws yog pem toj siab na, nws yog pem toj siab ces nws thiaj muaj nroj ntsuab xwb xiab zoo li no xwb. Lawv cov teb no na, yog cog caij thaum lawv tuaj thiaj yom. Cov no mas tsis muaj ib lub tsev vaj kiag li os. Cov no twb yog nkas tag ces lawv thiaj vaj no, yog dhau qhov no ces rov qab muaj nkas ces cov no ces yeej tsis vaj rau yus tuaj li tiag. Tuaj pw los tsis txaus thiab. Yog tuaj pw cov tsev ko no no txias zias mas ntshe kho siab khuav yom. Nyob qhov no chaw ib qho si zoo nkauj tshaj pem khem Chiang Rai. Zoo nkauj tiag koj saib. Tej qhov chaw no mas laj tiag. Hauv lub niag zoo li no ntshe nws yog viv yom. Hauv lub no ntshe nws yog viv lawm. Ces ib hoob no muaj ib lub teeb no muaj ib lub viv, ib lub teeb muaj ib lub viv. No lawv twb xav maj ua tej qhov rooj no ces lawv muab khwb ces yus yeej tsis pom li tiag. Nyuag kawg. Ub, muaj qhov rooj nkag huv tib si mas yom. Hoob muaj ib lub taus kev. Os, yog nws muaj hoob ua li no, ntshe tsam ces nws muaj taus kev li no. Tej no los muab xauv huv si, lawv tsis pub neeg mus hauv lub caij no. Ua tuaj pw tej no mas saib npas nyas kas mas ntshe haib heev. Vias vias. Tuaj vias vias ib leeg nyob ntawm no. Ua koj tig mus rau puag tid mas ntshe saib toj roob hauv pes lub caij no no es huab tshem tag mas yom. Ntshe tuaj si tau zoo saib heev. Yog. Tom no yog lawv cov foob chauj, foob qhawv thiab na. Tom no ib qho chaw zoo nkauj tshaj. No ces xyoo no tsis muaj tsheb tshuab, lawv tuaj thiaj, lawv tsis tuaj thiaj zaum no. Tom no zoo nkauj tiag. Xav tuaj ua si tshooj thaum no no ntawd mas. Tim no yog lub pob tsuas na. Coj nej mus saib lub pob tsuas tim no tias, lawv tias nws yog ib qho chaw thiaj no, lawv tuaj ua ib txoj kev nce mus saum lub pob tsuas saum no thiab os. Tab sis kuv tsis tau mus dua na saib nws zoo li cas. Lub no zoo li nws ntxhab ntxhab, nws tsis ua tiaj tiaj lub pob tsuas no. Lub pob tsuas no ntxhab ntxhab. Yog lub pob tsuas tim nws muaj ntab, tsis hu zib mus no hu ntab yom. Es nws tu qab li zib mus xwb ces ho hu ntab. Nws tus hauv txawv mus, nws loj loj lawm. Ho mus mas mus me me, mus tej daim nyob rau ntawm tej xwb os. Cov nyob tim ntaj tsua no ces yog ntab. Nyob deb dhau, ua tsis laib saib li os lawm. Tsaus ntuj no ces lawv taws cov teeb no zoo nkauj tshaj. No na, pem no yog leej twg tuaj thiaj los tuaj tau. Nws hu tias Phu Tsi Fab A Ri no na. Lub no yog kuv tshuav xwb kuv thiaj tsav laib, tab sis nws mus tsis laib lwm qhov mas kuv thiaj tsav laib os. Yog mus laib lwm qhov mas kuv kuj tsis paub thiab, ib yam kuv tsis tau tsav cov loj loj li no, lub no mas loj loj. Tus tib neeg no nws kuj phim phim tsav lub zoo no thiab lauj. Yog phim phim tsav tab sis nws mus tsis laib lwm qhov es. Nws mus tsis laib lwm qhov. Lub no kuv thiaj li tsis laj laj hu xov tooj caum os. Yog koj txawj tsav lwm lub mas kuv laj hu xov tooj caum nej li na.